Tha thu air a bhith a' leughadh a' Ghazette a-nis airson uair a thìde, cha tug mise ach 5 mionaidean ga leughadh. Cha bhi thusa a' dèanamh càil ach sealltainn ri na dealbhan. Tha mise a' leughadh naidheachdan Sgalpaigh an-dràsta. Dè th' ann? Tha gu bheil an dotair air falbh agus gu bheil dotair ùr na àite, Doctor MacLeod. Saoil cò ris a bhios e coltach. Bidh fhios agad an ceart uair. 'S dòcha gu bheil China heart agam. Angina. Dad, ciamar a tha thu? Tha mi ann am pian. Dè tha thu a' faireachdainn, a Chaluim? Tha mi ann am pian mar burning sensation. Tha mi an dòchas gum bi thu ceart gu leòr. Feasgar math. Ciamar a tha sibh an-diugh? Tha pian air Calum. Dè seòrsa pian a th' ann? Tha mar burning sensation. Tha leis na tha e a' smocadh. Tha tòrr rudan a dh'fhaodadh a bhith ann. Losgadh bràth, 's dòcha. Tha fiosrachadh meidigeach aig Alasdair. Bidh e a' coimhead casualty a h-uile seachdain. Bidh e cuideachd a' dol dhan dotair a h-uile seachdain. Carson? Bidh le na corns agam, chilblains agus malaria. Cha bhi malaria air duine sam bith anns na Hearadh. Chuir mi na symptoms agam ann an Google agus dhearbh e gur e malaria a bh' ann. Ceann goirt agus amhaich ghoirt agus fabhas, tha na symptoms gu lèir agam. Tha na symptoms sin ormsa tric. Chan e malaria a tha toirt na symptoms sin a bhith ort, ach cus tìde còmhla ri Seonaidh Walker. Feumaidh sinn falbh an-dràsta, ach a Chaluim, nach do ghabh thu shower? Carson, ghabh mi shower ann an August. Uill, ma-thà, bidh an dotair gad examinadh all over. All over. Hello, Mr Mackenzie, is mise Dòmhnall NicLeòid. Tha student doctor còmhla rium an-diugh, Dr Mhoireasdan, tha sinn ag iarraidh examination a dhèanamh ort. Dè tha thu a' faireachdainn? Burning sensation. Feumaidh sinn sùil a thoirt air na nòtaichean agad. Bha hamstring incident agad. Bha. Blockage nad chluais. Bidh a h-uile duine a' glanadh cluasan aca. Cha bhi le matchsticks. A h-uile mìos tha freagairt shìmplidh ann airson na rudan a tha ceàrr ort. Burning sensation? A bheil thu fhathast ann am pian? Chan eil, tha mi nas fheàrr. Uill, tha sibh mìorbhaileach. 'S e smocadh as coireach.